Ole, tuleppä. Mis sa vana paks arvad, et sa jõuad esimesena või? Ai, ei saa minust nööda pääsega. Kliendid saavad lausa šokki, kui siia tulevad. Ladu, esindussaal, hakennad, kõik ühes kohas. Kule, mis sa arvad, mulle ei saa olema või? Kule, prill, tõmbu eest ära! See esimesena jõuab, sa valida! Andeks, kas teil on siin veel ruumi? Andeks, kas siin on vabu pindasid? Tere, Andeks, kas te nägite siin käruga meest? Kuuled või? Jaa. Kuule, ma arvutsin kokku, siin on kulub palju väiksemad. Mulle meeldib see, et siin saab muudatusi teha ka siseruumides. Ma ilmselt lasen selle seina maha võtta. Minu seina ei näpi. Ole nüüd. Kuulge mehete natuke vana ei olnud või? Ma hakkame alles katust panema. Pane aga.